Nyob zoo kwv tij Hmoob, 5 hlis ntuj vas thib 25 2019, xyoo no yog phem niaj tsib xyoo, yog ib xyoo no heev li, qaib tuag tag li na. Tshuav peb tug no saib xwb. Tus no yog ib tug los thaib liam heev qhaum, hnyav cuaj phaus, qaib xaib loj kiag na. Xyoo no cov me nyuam ntsuag qaib tuag tag li lawm, tso tsis laib li. Tshuav ib tug no ces tshuav ib tug no, tus caws no xwb na. Ces tshuav peb tug no xwb, rau qhov qaib tuag tas lawm. Xyoo no sov lig dhau thiab tseem no heev na. Qaib tseem nyob nkuv haum xwb twb tsis tau tso tawm rau sab nraud na, rau qhov tso tawm sab nraud raug cua ces los ntswg na. Kuv muab qhia rau nej, tu qaib nrog xeev Minnesota no mas txom nyem kawg li na. Xyoo no sov lig, ua tsis tau dab tsi na. Tsaib no lub 5 hlis no xwb Meskas twb tuaj laij cov teb no tas na, rau qhov nws tsis muaj nag thiab ho sov ntxov zog thiab. Tab sis mas xyoo no sov lig na, thiab snow loj thiab ces cov av no tseem nplaum heev ces Meskas twb tsis tuaj laij na. Ntshe yog lub 6 hli no Meskas thiaj tuaj laij cog taum, xyoo no muab cog taum na. Los kuv muab update rau nej saib, ces xyoo no Meskas tsis tau nti na, rau qhov cov quav pob kws no tseem nyob tag nrho na. Tus lauj qaib xa npas uas ob hnub ntev kuv thaij pom ib zoo nkauj saib ces no na, no thiab txias dhau lawm ces qaib ib tug tas na, tsuas xa npas ua qaib thaib. Tus qaib no xi zoo, tab sis ntaus mas sib dhau lawm, tsob qaib mas txos tab sis mas thaum tus poj ntaus sib ces tso thaub ntaus sib dhau, ces thiaj muab tso rau tus poj qaib tua noj no xwb. Ntaus tsis keej thiab ntaus mas sib ces kawg tau nrog tus poj qaib tua noj no nyob xwb. Tsis qualify mus laus txiv tab sis mas nws zoo nkauj kuv lam cia saib, tu saib xwb, ntaus mas sib sib. Xwb zoo nrawm tab sis ntaus mas sib na kwv tij na. Hnub qaib vam txos ces cov tw dawb paug li tus no ntag, thiab koj tso ces tawm cov xa npas li no. Lauj qaib pla kawm ces thaub laus ces tshuav tus no na. Tab tom nteg tau plaub lub qe rau nrad. Kuv mam coj nej mus saib nws ob tug tub. Tus no ne yog laus pla kawm ntawd tus tub. Nws niam yog poj qaib phab mab lawm ces tawm tus me nyuam xis zoo li no lawm. Kuv mam coj nej mus saib nws ib tug khub tus thiab. Lauj qaib pla kawm cov tub ces tus puas tas thiab tus no, nws ob tug tub ne. Tus no mas nws tsis tau xub qaib pes tsawg, tus tod mas xub qaib lawm. Cov qe tsho qaib mos xyoo no na, coob coob tab sis tuag tag lawm tshuav peb tug xwb. Thaub laus yog tub ces tshuav tus no thiab, ob tug ntawd thiab tus no na, yog lauj qaib pla kawm laus tod cov tub tshuav peb tug xwb. Tus no ntaus mas zoo nkauj mas hnyav tab sis mas ua qaib ruam tsawv rau qhov ntaus sawv tsees ntaus xwb. Kuv muab tso rau nws, nws niam yog nws txiv tus muam xwb. Ces nws txiv pla kawm tab sis nws niam kuj xwb zoo tab sis mas nws tsis muaj xwb na, ces ua qaib ruam na. Me nyuam qaib mos xyoo no xwb thiab na. Tshuav no xwb thiab. Tshuav ib tug me nyuam qaib thaib no, mas coj nej mus saib tus me nyuam qaib thaib no thiab. Qaib mos ces tshuav tus no thiab. Tus no yog me nyuam qaib thaib. Kuv mam coj nej mus qhia hais tias nws txiv yog tus twg. Tus me nyuam qaib thaib nws txiv yog tus no na. Ntaus khi thom ras ntaus. Tseem tab tom puag ib zaj qe pem no. Tus poj liab no nws nrog tau xya tus me nyuam ces cov me nyuam tawm mus rau tus lau liab laus no sab na. Ces muab tom tuag tas tsib tug tom tuag tag rau sab tom no na. Ces tshuav ob tug nrog tom qab xwb ces yog kuv tuaj txog ces tshuav ob tug nrog tom qab ces thiaj seem ob tug ntawd muab nqa mus tsev lawm. Ces tus poj no kuv tso rau tus lau liab tom no. Kuv tso rau tus lau liab na, tab sis mas thaum laus tau muab tom tuag tas na. Ces kuv tso dua ces kuv thiaj muab tus lau qaib pov vam txos no coj tso rau. Tus poj qaib tus poj liab no xwb zoo li, tab sis thaum no tsis tshua muaj xwb na, muaj ntsuag qaib ruam. Ntaus mas hnyav zoo nkauj tab sis mas qaib sawv tsees ntaus xwb. Tus no yog Noob Qaib Vam Txos na. Nws txiv thiab Thaub Vam Txos laus tod yog kwv tij, tus no yog tub. Kuv twb tso tau ib zag Thaub Vam Txos laus rau tus poj no nqa mus tsev lawm tau yim tus. Kuv tseem rov qab tso tus no seb ntaus cas, tso rau tus txiv tau yim tus, tso rau tus tub no seb ho tau li cas, ho ntaus li cas. Kuv tso tau ib zag tab sis mas muaj yim lub los cuaj lub qe qauj tas tsis raug, tsis paub tias tej ntshe tim tus poj los cas, mas tso dua seb puas raug. Thaub Vam Txos laus no na, ob tug ntawd txiv thiab tus no yog kwv tij, tus no yog txiv, ob tug no yog tub, tab sis lawv yog Noob Qaib Vam Txos ib yam. Tus no kuv tso tau me nyuam xa npas nraud thiab, kuv tso tau ob niag me nyuam xa npas nyob tsev. Tus no kuv tso tau ib tug poj yog xa npas, tawm xa npas tab sis yog tus poj na nyob tom lub nkuaj tod. Tso Noob Qaib Vam Txos no mas qhia nej koj tso tawm cov xa npas txuam no ces thiaj yog cov qaib uas orange no Vam Txos tiag na, rau qhov lawv yeej muaj tsob xa npas no txuam tas li. Tus tub nkeeg tsis sawv ncig li. Tus lau liab, nws txiv tuag na, tshuav nws. Kuv tab tom tso tau ib zag qe no, muaj 10 lub nyob hauv, tseem tab tom ze qhov yuav puag lawm. Tso tau tus poj dawb no pom qe tus na. Txuam txoov tsob noob noj khaum lais na. White Dragon, zaj dawb na, nws txiv luaj tus lau uas plho kawg dawb tod, tab sis mas kuv tso rau tus poj, wb tus poj ces tawm me me lawm ces nws xim plaub los cia li mus raws li kuv cov lawm ces xim plaub ho tsis zoo li uas dawb tod lawm. Nws tawm xim daj li liab dub nyoos thiab liab tseb li no lawm na. Tub no yog noob zaj dawb, yeej ntaus zoo thas mas das thiab, tab sis qaib me me xwb, tsis muaj noob los khaws cia na. Cov qaib dib no nyob rau lub cooj av sab tod ces luj los muab tom tuag tag na, tuag yim tus lau, 10 tus poj. Ces tus no thiab khub pem kuv muab cais coj los rau hauv no los ces nkawd thiaj li xuas los yog thiaj dim thiab kuv coj cais coj ua me nyuam lawm. Ces no lub tom tsis laib ces tab tom puag qe na. Qaib dib no yog ib co qaib tu nyuaj tshaj plaws li kwv tij. Qaib dib mas tu tsis yooj yim na, lawv tu nyuaj tshaj qaib thaib. Tso ib ob zag no seb puas tau me nyuam qaib siv rau qhov tu cov me nyuam qaib dib no mas tsis yooj yim li. Ces khub no thiab, khub no tseem tab tom ntes tau yim lub qe hauv, ces seb puas puag seb puas daug. Ces khub no ces kuv ho coj los cais rau lub no na, ces khub ntawd coj cais rau lub hauv ces lawv nkawd tshuav plaub, ob khub plaub tug no yus thiaj survive na. Xyoo no kuv cov qaib dib los kuj xiam tas li thiab, luj muab tom tuag tas thiab, ua rau kuv ntshav siab tas na. Meskas tsis tau tuaj laij pob kws li na, av tseem ntub thiab tseem noog, tsis tau zoo laij li, yog lub 6 hli lawm thiaj laij. Xauj rau Meskas ua teb pem no. No no ces qaib khib dub los tuag tas thiab na, tshuav ob tug poj qaib khib dub lawm xwb. Tshuav ib tug no ib tug poj qe hauv, ces thaum laus qaib khib dub ces tshuav thaum no xwb. Nws txiv yog qaib phab mab tab sis niam yog poj qaib khib dub ces tawm tus me nyuam ces yog dub tsis dub yog dawb tsis dawb ces nrab neeg dab dab no. Peb cov Hmoob, cov ntxhais Hmoob uas puas yuav khib dub na, ces tawm me nyuam ces ceb ceb muag no na, ok. Tawm me nyuam ces ceb ceb muag li thaum no ntag. Neeg tsis xwm neeg dab tsis xwm dab na, ok. Nrab neeg dab dab ces zoo no. Ib nrab qaib Thaib, ib nrab qaib Hmoob khib dub na. Ob yawg no los ntxim qab kawg nkaus, ob niam kuv nqa tuaj pov pem no mas ntsej muag nraj rhuv xwb os. Noj tsis qab tiam sis ob hnub no mas tu liab ploog xwb, zoo nkaus noj ntxim qab kawg, haus mas ntshe qab heev li ob yawg no na. Qaib phaj nqa rau cov ceeb los. Nroj tsuag ntsuab xiab xiab lawm ho kwv tij Hmoob paj tawg paj nraj vog mus qhov txhia chaw lawm na, ok. Ib xyoos dhau lawm zuj zus yus, ib hnub yus laus lawm zuj zus na. Ces cov taws no kuv thauj coj tuaj rauv pem no rau fuas lub caij winter no no tau tuaj rauv taws nte thiaj li pub tau tsiaj txhu na. Los muab update rau nej saib los yog review cov uas qaib xwb, xyoo no qaib tuag tag tsis muaj qaib lawm na. Lam tshuav ob peb tug nyuag saib dab muag xwb, mam tso saib xyoo no ho puas tau tus puav ntxiv. Tso los yus nyob ib qho, yus nyob yus ib qho ces no uas ho tuaj yug qaib ib qho ces dhau tau ib ob zag los tuaj txog ces me nyuam qaib tuag tas li, tsis tau me nyuam qaib siv na. Ces me nyuam qaib yus nyob yus ib qho ces no uas yus tuaj txo tsis laiv ces dhau ua ntej li ob hnub ces cov me nyuam tau me nyuam tawm ces cov loj ho muab tom tuag tas thiab ces tsis tau qaib na. Kuv lam muab thaij update rau nej sawv daws saib ua si. Peb cov nyiam tsiaj nyiam txhu, nyiam qaib no los peb lam tu tus puav coj saib ua si ua daws kev lam hlwb, los yog ib qho hobby rau yus, kom txhob mob hlwb. Tab sis hais lo lus funny thiab tas los yog tu qaib li peb no ces better dua cov mus tim Nplog teb, mus tham hluas nkauj na. Lam muab tham ob peb lo lus funny rau nej sawv daws txhob xav li cas na. Nag hmo kuv tuaj ua cov las na, cov nqaj rau qaib pw na. Kuv tuaj ua cov nqaj no tau ib hnub, rau qhov kuv off, thov hauj lwm off ces kuv tsis mus hauj lwm ces kuv tuaj ua txua cov las no xwb. Ces cov no kuv muab txua tau tas no tab sis mas kuv xav kuv tias cia kom muab ua ib nyuag txawv zog ces kuv muab txawv zog sab no no kuv ua txawv zog. Cov sab no ces kuv ho muab txua teem li no na. Kuv muab txua no rau qhov tias ua li sab pem ces qaib muaj sib txog, qaib sib txog kaum lawm os. Ces kuv thiaj tias yuav muab no ces kuv muab no ces zoo nkaus qaib ho txog tsis tau, ho sib txog kaum tsis tau rau qhov nws los tsis ti rau sab phab ntsa no ces nws tsis txog kaum tsis lawm. Rau qhov yog nws sawv sab no ces siab hauv, sab tom no siab saum no ces hauv nws ntsa tsis tau lawm ces txog tsis lawm na. Ces kuv thiaj li muab ua no ces sab no kuv thiaj ua txawv zog. Ces kuv muab ua no ces tus tod thiab tus no sib pom, ces nws txog laib kaum no ces kuv thiaj li thaiv, kuv thiaj tau thaiv txheej uas cov yas dub dub nyias nyias no rau uas kom nws txhob txog txhob laib, nws thiaj txog kaum tsis tau na. Qhov sab no kuv muab cov nqaj no kuv muab design ib nyuag yuam kev zog lawm. Ces ua ntawd ces kuv yuav tau thaiv cov ntxaij hlau no rau, cov ntxaij yas no, ces kom nws cev tau, cev txhob tau taub hau rau sab tod, tom rau sab tod thiaj txog kaum tsis tau. Ces los rau hoob no ces kuv thiaj tsis tau ua ces kuv thiaj ho muab ua tus no rau. Ua no ces nws nce saum no pom hauv, tiam sis mas nws pom tid, tus tid nce tid pom tid rov qab nqis ces pawv lawm na. Ces kuv thiaj ua tus nqaj li no rau. Kuv lam muab update rau nej saib li no xwb. No uas sawv daws lam saib na. Hnub yog tias tu tau qaib ntau no los mam ho rov qab update rau nej sawv daws saib ua si, saib lam hlwb na, cov blog qaib nyob hauv YouTube na. Nyob teb chaws no ces peb tsis muaj toj roob hauv pes thaij, peb tsis muaj hav zoov thaij ces kawg tuaj thaij cov niag qaib no xwb kwv tij Hmoob. Thiaj ib qho cov hobby rau yus xwb. Thiaj lam muab ua thaij peb qho video no rau nej saib ua si xwb, lam hlwb hauv YouTube xwb no, kuv muab tso rau YouTube nej sawv daws saib ua si. Ib qho chaw hobby rau peb sawv daws, peb cov nyiam qaib, tu qaib ua si na. Ua tsaug ntau qhov nej sawv daws pab saib, mam sib ntsib dua.